An teachta chun an cheist a choléirú. An aibatán ná tá sé meltama déanann sé gach uair ceisteanna mar freagann sé gach ceist ach i ceiste a chudann tú. Nis chuir mé ceist an timplé. As mas ceadmh chuid, chuir mé gá ceist an timplé inis ach tá mé géirí freagra. Ibre a héin, céimhéad a cathú ag olbhú na blaananna teanga ó gábhís a héindeach go 2017 agus a bhéiteach sé deimhnú go bé an figur ceart go bé an figur ceart na 644 míle 153. Agus an dara cuid gon ceist sin ná céimhéad a cathú ar aimimeanú na blaananna agus an freagra sindar mar a hiigem agus tá mé géirí deimhnú ar seo, so níle déanach rá tan cearta chud a heachta ná náid. Nis a dara cuid go ceiste agus an ceist dara ceist forlínta go bhí am ná céimhéad atá leici amach le cathú ar olbhú na blaananna teanga sa mbliain 2018 agus céimhéad atá leici amach nó cuirí ar fáil le hí feidhmiú na blaananna sa mbliain 2018. Na ní thug sé leanómataige. Okay. An dá ceist an siimplí sin a ragart. No, tá ceist so there. You know. Dá punca seasca Cuív milliún ar fáil fáinne an plán a olbhú agus a choiríbhaim. Tá béir sé gceist ag olbhú agus a choiríbhaim. Agus ó 2014 a rís an airgid a bheith ag olbhú na plánala fáinne na bailte servicí, fáinne na línraí agus fáinne na limiiste plánala sa géaltacht. I 2014 a rís fuair údras na géaltachta agus fáras na géaltachta an beirt drámanna freagrás na plánala teang agus fuair údras 200,000 i 2014, fuair siad 200 agus 109 míle i 2015, fuair siad 300 agus 10,000 i 2016, fuair siad 700 agus 35 míle i 2017 agus fuair fáras na géalaige 8 scór agus 1 míle i 2017. Just no matter one. Look, sin ceist ná céimhéad a cathag ar ullmhúcháin na pleananna agus céimhéad ón figiúr a cathag. Agus fitte fute idir the plán a choiríbhaim. Agus I 2018 na drámanna a bheith gceist mar hampla cois farige nó na cantra í dór nó ranna farsin nó gort a harc nó clochanile. Bé susan gá punca 65 milliún a gceist fáinne na rudaí olbhú agus I choiríbhaim. Da mé an sonraí idir an beirt bé me sásta lei sin chocaí muidirrás lei sin bé me sásta lei sin. All right. No, tá gotcha. Milliún seachas olbhú na blaananna agus feidhmiú na blaananna. Now, chuide go maith thug údarás na Gaeltachta an brise síos a bhí a teastáil le gcuirid go idir seoir agus níl tosa ná é thuairtomsa sa dáil inniu. Agus sé sin mar a dúirt mé, dúirt siad san mar a dúirt tú atá láimh sin airgid nar cathú ach 644 míle ag olbhú na blaananna agus nar cathú aon rud. Go mé leis scéile a dheachta tá ceistpléite má tá aine anseo mí hásta scríomh cogam agus déanana mé iireachta inniucha dhéanamh ar an scéal agus racha mé deanghil. Racha mé rais deanghil leis an aire. Ná an céad ceist eile, tágad an céad ceist eile. Tagan an céad ceist eile ón teachta Paul Murphy. Question 22, Deputy